Malawi Today. Mawa bwino kwa inu nonse amene mukumvera wailesi ya Times lero pa 3 September 2025 ndi mawa ndithu okoma umene ambuye atipatsa kuti tikondwere komanso tisangalale. Programu yake ndi yomweyi yakulinji. Lero ndi tsikunso limene tikhale tikukambirana nkhani ina yovuta kwa basi imene yavuta pakatipa kuno ku Malawi, makamaka kwa anthu amene ali ndi maluso osiyanasiyana. Oyimba kaya anthu amene ndithu amachita zazisudzo ndi zina zotero, pa Chingerezi kumati ma creatives. Ndiye pali thumba lija timati copyright fund. Thumba limeneli linakhazikitsidwa ndithu mwa malamulo section 98 of the Copyright Act. Cholinga cha thumba limeneli ndikufuna ndithu kupitisa patsogolo maluso osiyanasiyana, kuteteza maluso osiyanasiyana, komanso kuthandiza anthu amene ali ndi maluso osiyanasiyana kuti akhoza kupita patsogolo ndi maluso awo osiyanasiyana. Demo program yathu ya lero tikhale tikukambirana za nkhani imeneyi ya copyright fund mmene tinafotokozera ndithu sabata yatha kuti lero tikhale ndithu tikukamba nkhani imeneyi. Ndemo programu uyi mukhale ndine Leya Malekano, monga mwa nthawi zonse ndimakhala ndi mzanga ndithu mu studio muno, ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi mkulu wa kanema ya Times amenewa ndi Awanda Msisha. Ndakulandirani. TV screen. Now, press OK to continue. The go. Machita nayo sokatu bai kofodi yanu. Tione kuti pamene papa titani sinanga za makina zitu zimakhala kuti apa sudziwa kuti kodi zikuchokera pati. Pay online, change package. Ndiye tingokamba kuti yayi lerolo tili ndi Awanda Msisha, tikatero tilinso ndithu ndi magulu ena osiyanasiyana. Pamenepo bwa tione pamenepo zili bwinobwino sikulira ezi chabwino. Ndokhulupirira kuti zatheka pamenepo. Mwadzuka bwanji? Fedu tazukanso bwino. Ndiye tikhalenso ndi akuluakulu kuchokera ku bungwe la Kosoma amene akhalenso ndithu akutifotokozera zina ndi zina zokhuzana ndithu ndi thumba limeneli. Kupatulapo ndakutengera ndithu oyimba amene mwina mayina awo pakatipa anachita ngati achitika zi, koma amene watu alipo. Tikhale ndi nyamata uja amene amadziwika kuti Sun B. Awoni mpaka nyamata eya. Tikhale ndi Sun B mu program ino, komanso Ben Michael Makamba akhalenso ndithu tili naye mu program yathu ya lero yakulinji, komanso mtsikana uja Kerry Divine. Nde mutakuona kuti yayi ya lero ndithu yakungana, tili ndi oyimba osiyanasiyana komanso akuluakulu ochokera ku bungwe la Kosoma. Ndendu upempheni kuti mukhale pomwepo chifukwa tiperekenso mpata kwa Malawi kuti akhoza ndithu kupereka ndemanga yawo mu program ndithu ino ya kulinji ya tsiku la lero. Nde ndimafuna apa tisanayambe program yathu titamverako ndithu kanyimbo kuchokera kwa Sun B. Kanyimbo kameneka anayimba ndithu ndi Nebman, kanyimbo kameneka akuti wamphamvu. Ndeti tamverako kanyimbo kameneka tisanayambe ndithu kambirana nkhani yathu ya lero. Hello. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kai. Tadzuka bwino. Kodi dzina lilonse mumalitchula kuti chani? Lapa chiphaso nangapa chaunzika paliso Sun B? Aya, lapa chiphaso ndikutokera. Namoni uyu. Namoni uyu. Mbale wathu amundilande. Namoni nsokera. Mulipo eti? Ngombamvu la. Zabwino. Mwaso watu mudakachita bezo zothya pa nsambozi? Zikuchitika. Chabwino, tikulandireni a Ben Makamba. Mwadzuka bwanji?
tadzuka ilo nde lanuli ndilosavuta limene lilose ndithu limadziwika Ben Michael Makhamba kapena timayamba ndi Michael Ben Makhamba eti mfumu Benio na si mwini wake ni Benio nako za pano chabwino takulandirani ku program yathu ya lero zikomo bwana Blessings kuchokera ku Kosomako takulandiranisoni ku program yathu ya lero tingokumvani kuti mukumveka bwanji chokoza kwambiri kumveka bwino kola chabwino ndiye pamayambiriro ndiyambe ndinu Sun B kuti inu tikudziwa kuti ndi mkhalakale pa nkhani zoyimbayimbazi mukamamva za copyright fund inu mmati nchani komanso phindu lake mmati nchani Mambo kwa copyright fund. Copyright fund ni ndama zimene zinakuchukua ndi boma. Zakuyendetsedwa ndi Copyright Society of Malawi. Zimene zimathandizira maluso chikalitatu kudzera maluso siyana. Hello, pamenepo mukumveka ndithu munaduka pang'ono tangofotokozansoni zimene mmafotokozazo. Ndimati copyright fund ndi ndalama zimene zinakuchidwa ndi boma kuthandizira moyendetsedwa ndi Copyright Society of Malawi. Zimene zili zothandizira maluso osiyana amene amasunga chikhalidwe chathu ngati ife Amalawi kudutsira mu maluso zosiyana zimene timakhala tikupanga ife ngati anthu oyimba mdziko muno muzolembalemba mundakatulo ngakhalenso kuyimba nyimbo kumene ndi pali limene mathandizo ena kuti oyimba azipanga ziganizo zawo amene ali na proposal osiyana. Mwina tingopempha anzathu a technical kuti atithandize bwinobwino kuti azimveka ndithu bwinobwino timadziwa kuti mawu awo ndi amamveka ndithu ndachibesibesi sichoncho wanda amaja ndoyimbira koda amene aje achibesibesi Yes, can you hear me? Yes, we can hear you. Komano tingokonza zinthu pang'ono pokha kuti muzimveka ndithu bwinobwino pamenepa. Okay. Tiyese ya Ben Makhamba kuti kumeneko inu mukamamva za copyright fund ngati mkhalakale pa nyimbo mumamva kuti copyright fund ndi chani komanso phindu lake ndi lotani makamaka kwa anthu amene ali ndi maluso osiyana mdziko lino. ngati mukundimva bwinobwino ine amene ndimvetsera copyright fund imene anafotokozera Sun B kuti ndalama zimene zimaperekedwa zoti zithandizire anthu amaluso osiyana kusunga chikhalidwe chathu kapena kuti maluso awo komanso kuwapititsa patsogolo pomagwiritsa ntchito ndalamayo munjira zosiyana kandi andakatulo kandi olemba kandi azoyimbayimba kandi azosemasema kandi azojambula zimene zingakhale ngati zithandizire kuteteza maluso athu akumalawi kunoko komanso munjira patsogolo maluso so make my understanding fund imeneyo nyoti ntchito yake ndi imeneyo yothandizira anthu amaluso osiyana muno Malawi. Chabwino takuyamikani kwambiri tibwere kwa inu a Blessings tatiuzeni zoona zenizeni kuti tikamati copyright fund timati ndi chani komanso cholinga cha copyright fund imeneyi ndi chani. John kwambiri onse makosana awiriwa fotokoza bwino kwambiri ndi thumba la ndalama lomwe limabwera kudzera ku Black Media Levy so far lomwe limabwera kuti litukule luso ndi chikhalidwe m'Malawi muno.
Kitero. Timafuna titadziwa kuti mwina cholinga chenicheni cha fandi imeneyi ndi chani, ndipo anthu amene akuyeneka kupindula ndi fandi imeneyi ndi ati? Okay. Cholinga chenicheni ndi kuthandizira kutukula luso ndi chikhalidwe chathu. Oyeneka kupindula, oyamba ayeneka kukhala ena ake ma creatives, then kumabweraso ena omwenda za chikhalidwe, kumabweraso ma educational institutions omwe amapanga research okuzanza luso ndi za chikhalidwe, ndi zathu omwe akupanga ma business otukula luso. Tingoyerekeza ngati times program ngati iyi nanunso you can apply ngati program iyo ndio thandizira kutukula luso ndi chikhalidwe. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza kwanu. Tsopano tibwere mkatikati ndithu mwa nkhani imeneyi, koma tisanatero Wanda ndimafuna ndifunse kuti wamva bwinobwino mmene anthu afotokoza za copyright fund. Luso ndi chinthu chokuti mmene tikunenera luso munthu umakhala kuti wakhala watenga nthawi kuti uchipange create. Ndi zimene zizi ndi njira imodzi yokuti iwe ukhoza mapezapo any living out of your art or your art, whatever is it that you do. Then kukhala kuti aliyesa zikasakasaka yekha kuti luso langa lija ngalupanga ndalama nzovuta. So the Copyright Society of Malawi, I think idabwera angati bungwe limene liziyang'anira anthu osaluso aja, nkumanata anthu amene tikugwiritsa maluso awo aja kakutani kuti kumene amakambira mwina anzathu amene tina program mwino kuti kusunga chikhalidwe komanso kukamba za ujeni, ndi kuti pazikhala dongosolo lakachidwe ka zimene zizi. So fund imeneyi amene mainvestera ine ndi kuti idabwera ngati fund yolimbikisa komanso amene akupanga luso azipindula chifukwa cha luso lawo. So I think mbuyo mo anthu takhati kumaona anthu aluso kumapanga luso lawo mpakana osaoneka kuti munthu uyuyu anapanga zinthu zazikulu kwambiri kudzera mu luso lakemo koma palibe chimene akupindulapo. So I think mabungwe ma Copyright Society ngakhale amaiko osiyanasiyana amakhala ngati amene alino oyang'anira zinthu zimene zizi kuti anthu amene akugwiritsa ntchito maluso amene wawo mapeza ndalama ene ake aluso onso kwapete kwake onso azikhala kuti akulandira. So you can see kuti pamene kuti pazikhala coordination ngati imeneyi ncholinga chokuti you should benefit munthu out of your luso lakolo. So it's a good thing. Mwina ano mene mukunenera motikalo ankatikati imono nde pamene no anthu timanenano kuti kodi the how part. You see, so tonse timagwirizana kuti chinthu chinchabwino koma no how do we do this and that pamene pomwina pamene sometimes pamafunikano kuti anthu agwirizane, but to say kwayambirira komwe ndi chinthu chabwino kukhala ndi fund ngati imeneyi ncholinga chokuti anthu amene akugwiritsa ntchito luso azitakuziwa kuti izizi ndi ntchito, it's intellectual property maina kuti simungangoyoza nzeru za munthu wina ake popanda inuyo kulipirapo. Anthu aja akalipira mwene wake amene anachita create chinthu chimenechi chanasa zitakupindulapo kumaona kuti zimene napanga zija ndi zinthu zoti ni ntchito, it's work. Yes. Blessings, timafuna titadziwa kuti pofika tsiku la lero ndi oyimba angati kapena ochita luso ena angati ngati zisudzo ndi zina zotero zimene munafotokoza zija apindula kuchokera mu thumba limeneli la Copyright Fund? So far ndi ma projects pitirira alipo about 86 omwe ndi ma projects kumbali ya opindula ndiye akupitirira ma 6,000 chifukwa project ija imakhala ikuti kupita kwa munthu umodzi koma munthu uja amakhala mwina ali ndi zochitika zingapo zomwe zimapindulisa ma artist kumudzi kuja tingoyerekeza wapanga stage anthu akuyimba kumene kuja ndi zina zotero. So tili ndi ma project about 86. Ma project wa mwina mutata mbasula kuti ma project wa ndi wotani? Okay, tili ndi magawo angapo tingoyerekeza ku
tiyambe ndi festivals. Festivals tinakwanisa kupereka ndalama kwa azathu omwe anatilembera ku Mwanza. Tili ndi festival yomwe pano ili nkati takafika mpaka na usidya kwa nyanja yathu iyi nkati mwa nyanja yathu iyi ku Island. Tiliko ndi project ina ya festival yomwe ku Palombe. Tinaliso ndi festival ya ana azisuzo ku Mzimba. So project yoyamba titonera kuti ama festival ndi ma project ena issues to do with ya construction of stages. So far tamangako ma stage awiri mu Blantyre komanso ku Lilongwe mu area 3 ku Lilongwe. Then this one project ena capacity building amene onde ndo chirukirapo okuzana ndi kuphunzitsa luso na also aliposo ochurukirapo. Tisoma projects ena okuzana ndi international collaboration omwe yabwera under kwakukulu under 64. Komanso tiliso ndi tinalikoso ndi ma projects ena omwe anali capacity building koma oyi tukula azathu kupita kunja ngati ulendo wa Chinatai Green anapita kunja atatengako Shonex ndi artist ena kukaonesa kukalowesa ku Zambia kuti Zambia yaziweso anaja. Tinaliso ndi maproject ngoti alipo angapo abwino oti ndithu akuthandizira luso country wide. Tinali ndi project inaso yabwinonso yomwe ili kumapeto ya kuza ndi collaboration ya ma artists awiri wa kuchitipa collaborating with ma artists akulu. One of them ndi was actually what gospel Timothy Dan. That was gospel. Mukakumbukira dzina lomutiuza ndithu mkati mwa program iyi. Thumbaliso ndilalikulu limeneli. Alright, chabwino tathokoza kwambiri. Aben Makhamba, mwamva ndithu mmene afotokozera a fund manager kuchokera ku bungwe limene lilakusoma zokhuzana ndi copyright fund. Mwina inu ngati mkhalakale pa nkhani ya mayimbidwe, inu phindu lake mukuona kuti fund imene ndiyo tani, komanso inu munayamba mwapindula nalo thumba limeneli? Zikomo kwambiri namvetsetsa mmene amayankhuliramo. Ngane kuti ma project ngambiri koma kumbali ya ineyo I think nimaona ngati mina masankhidwe oti kuti ndrama ziwene opita kutiko pamene kuti yene ati nangasukanga tika mastage oyambirira kaza funding imene iyo tinaone bwinobwino kuti ma areas amene odi athandizedi kupititsa patsogolo kapena kusunga zaki Malawi kuti ma areas ake ndi ati bwinobwino. So I think ngati ineyo sinapange ko benefit although ndili mozodi napanga ku apply kawiri konse and kwambiri ndikambabeza ineyo kuti ndine mozi mwa anthu amene ndimayesesa kuyambira kalekale kuti ndipititse patsogolo zimene zikufunikirazo koma mwina kandisoka kandi chani zimakhala kuti zikutisempabe ndiye zimakhala zopweteka kwa munthu ngati ineyo. I know kuti ma projects nambiri zimatengeranso I think mwayi koma still I think paine akuunikira bwinobwino kuti mbali zimene atipange ngati Malawi chifukwa ikati tichedwe mpaka kupanja zaka zambirimbiri tipezeka kuti ndrama izizi zikungopita ma areas amene mwina sofunikira kwambiri panopo. Ali ma areas amene tiwene ati aunikire kwambiri amene akufunikira kumbali ya kusunga za chikhalidwe ndikutsa patsogolo chikhalidwe chathu. So I think a copyright society amene amayendesa za funding imeneyo ayenera akhalenso basi bwinobwino ndi anthu amene angathandizire maganizo akagawidwe ka ndrama zimene zizo. So for now ndikhozonena kaichonje kuti ndili comfortable bwinobwino ndi mmene zikuyendera
plus ineso napange benefit yet I know kuti zinthu zimene zimafunika kuti mina ndithandizidwezo zikhanga zisizi kuthandizidwa so kwambiri ndibwera personal kumbali ya ineyo ndithu. Asanpi mwamva mmene ayankhulira Ben Makhamba, inu mukuti pobwa thumba limeneli mukulona lakuthandizani bwanji, munapindulako ndi thumba limeneli? Thumba limeneli chambiri ndilikhazikitseni ngati ma individuals ngati ineyo as an individual sinapange benefit. I think it's on that way when I go to procedures and grounds. Number one. Number two, chimene niwafuna ndifotokoze ine ndimaona ngati kuti iwo tikakamba key objectives copyright fund tikaziyang'ana bwinobwino ineyo ndikuyankhulepo mmene anafotokozera bwana Blessing ndiona ngati kuti tikamba za preserving cultural heritage ine ndikuona ngati kuti kuona kwanga pene munene ndimaona ngati kuti pali oimba fe ndi oimba osiyana which we have our own rights ndufulu wathu ngati anthu oimba kuti we can sing chamba chimene tikufuna mmene tikufunira sizimaletsedwa malawi nomoyayi ndalama zina zake zikayikidwa ngati mmene zilili zatapatsidwa izi za copyright fund izi zili ndi ma-objectives kumene kuti tifuna tigwire nazo ntchito yanji tifuna zipange chani cholinga chake ndi chani then manena kuti while they are using zinthu zawo sofuna kuti tikupatsa ndani ndalamazi muzoona kuti kodi chinthu chachikhalidwe chathu chimene munthu uyu tikumpatsa akupanga benefit ndalama izizi chimene angachiyike kuti kugulitsa ife at global stage pa dziko lonse lapansi kapena muno mu Africa chimene anthu angatidziwe nacho chimene akupanga ife anthu kutipanga kuchipezadi kuti chili so unique chimene chikuyuzaso zinthu zimene tikuyinjira ndalama imene pamodzi chipapapo sizidzinga kaye why are we putting this money together so Mr. Blessing chimene mafuna ndifotokoze chonena kuti the bigger cry imene ili kunjako ndonena kuti ma beneficiaries a chinthu ndicho ulinga cha chinthu ichi kumbeta kasiyana. That's why pali kuyankhula kwambiri. That's why I just need to be straightforward there. Could be one of the points imene abonetsa this kind of gathering kapena tukambirana about this kind of conversation because of the cry foul imene yachitika pambuyo pa concerning imene akopera fund apangidwa distribute ndalama zako kwa ma beneficiaries amene akhala questionable. It should be straightforward. This is what people need to hear. Could it akhala questionable imene apangidwa benefit from this copyright fund? Kachitidwe kanchanga tikamene kaga ndikamene anthu kapangidwa kuti attention ya Malawi kapena radio program ine tili pano bwere chifajani yabwera chifajani nakuti ndalama zikugwiritsa ntchitozo is taxpayers. So interest imakhala public so pano zapita ku public chifajani mmene mwapangira ma decisions ana ino anzathu akupera fund kuti the way you pick the people abana panga benefit from this copyright fund somewhere somehow it was wrong. It might be legal or it must be wrong according to society and moral standards ife kana Malawi. Kuti awawa anapita nakakhala peni papa tinapita ngati akati pangira mkuwo utona neiwa chango zikuira kwakaoka so ma standards ngati amene oleya ndamene noti iwowa zinthu zimene akabwera back akakhala pasi akazipangazi akaziyang'ana komanso maartist anzanga amene ndikundimba umene kuli konse umene ulili ngati Malawi nso kuli konse umene mulili tisapange abuse imafans a public ngati awawa amene tikuchitiramo kuti panayila kuika Mr. Blessings mmene mwagawira makobidi amene athambuyo omwe kuti amene akapena lini mphamvu kwambiri apanga benefit. Mwina ndimati ndifunseko bwana Sanbi kuti mwina mukunena za mwangomaliza kuti panalakwika amene anagawira fund mukamba za copyright fund kapena mukambano za distribution mwina ya ma blank levy aja because tisama mwina saphatikize mukamba za copyright fund so pano because the copyright fund na sipa jatima chita apply mutanthauza kwa anthu amene anachita apply ndi palakwika amene anachita apply kuti anachita apply anapanga submit ma proposals awo abatsayiwa copyright fund ndapanga short list yo malingana ndi imene akomba ma objectives a chinthu cho number 1 number 2 whether we like it or not Mr. Wanda unena kuti pali zinthu zina zake zimakhala kuti legal according to malamulo a Malawi ino zimavomerezedwa munthu akhoza kukwatira mtsikana wa zaka 18 koma sometimes it comes to the level umaona kuti idofika kuti abusa athu a zaka 58 akwatana ndi munthu a zaka 18 ine malamulo akuvomereza kapena koma apapana akuika kuti mpakana munthu mtsogoleri wopanga zakuti zakuti so here it's not illegal kuti panali anthu ena ake amene ali ndi maudindo mabodi kupangana benefit from this fund apart from member of Joe Gwalani mwapanga benefit from this fund pamamba poimba akumizanati kwadziwa Malawi should benefit from this fund obviously kuti uimba wina wake is in town
and he's in the body and he's involved with abanga no benefit of those things. And the benefit I mean about Mr. Wanda, the benefit of panga so more panga beating up the bush. Kingo be straightforward. Uta chatisa zai kuti wina choke nyanga pasivana. Ndichimeduka mbirana vanhu. Kuti ngatithandizire bona blessings kuti ngapereka attention kwambi to the society to do amala also magambirana nkhani because the way munapangira. Legally or illegal. Zamveka ndithu bwana Sunby cholinga chake tili nawo Blessings Bothabano a fund manager amene atifotokozere bwinobwino kuti timvetsetse kuti kodi zikumakhala bwanji a Blessings Botha mwamva amene alankhulira ndithu a Sunby timafuna mutifotokozere kuti kodi zikumakhala bwanji amene akumayeneka kupanga apply ndi ndani nanga kuti musankhe munthu wokuti uyu ndi amene apindule nawo ndi grant imeneyi uyu iyayi tisamutenge ndi chani kuti mwina pa mapeto pa zonse tikhale ndithu peji imodzi ngati akosoma komanso ma clients anu. Madam ndithokoze kwambiri ndithokozeso mfumu komanso my brother Sunby. Ndizoonadi nkhani ili baba ndi yomwe inali nkamwankamwa ndi nkhani ya 664 corporate fund ili ndi kachitidwe kake kuti ndalama zija zipite kwa beneficiary. Kachitidwe kake choyamba ndi corporate fund inakhazikisidwa ndi Copyright Society of Malawi under the Copyright Act. Yomwe fund iyo imakhala ndi anthu ake oyendetsa omwe amakhala a committee osankhidwa ndi a minister. The board members mentioned amakasankhana Sunby omwewa ndi mfumu sonawonso amakakhalako sonawonso amakasankha ma board members. Koma for the committee ya fund imasankhidwa ndi nduna direct. Kachitidwe ka fund ndika kosoma zochitika zake nkatimu ndizosiyanako moti ama azathu akuluakulu omwe amasankhidwa ngati ma board members salowerera ku fund. Ma board members asankhidwawo amasankhidwa ngati ma artists themselves. Ndiye fund kuti itulutse ndalama imatulusa simangoti iwe ndalama zako ndi izi. Iya pamakhala choyamba timakhala pansi timayitanisa ma proposal. We launch for proposals. Ndiye tikakhala ndikanthawi anthu amalembera makalata aja. Akalembera makalata aja for a month or two timapita ukapanga evaluate zomwe alembera anthu aja. So amene amapanga evaluate ndi a committee ya copyright fund osati board ya kusoma. Osati board yayi. A board sizimakhuza ndiponso sakhalako malizati kuthekaso nawonso amakazionera pa nthawi yowulusa ija. Chifukwa sizimakhuza kalata imabwera ku office kwa copyright fund manager, a fund manager ndiomwe amazitenga kupitisa ku committee. A committee amakaziunguza according to my guidelines omwe timapereka ku public. Ndiye koma nawonso amakhala eligible kuti akhoza kupanga apply kuti apindule nawo ndi fund iyi. My board members my board members akosoma alipo about 5 osankhidwa amene aliso olondola kupanga kona apply being my artist. Pitirizani ndithu process ija. Process yake imatero ndithu kuti kamba you are supposed to apply. Ukapanga apply then we have to review mwalemba ndijani. Challenge ikulu semwe inabwerapo ndioti for this 664 our budget was 200 million. We have only managed around 180 something million wapasa and why? Maproposal mwa mabwera anasemphana ndi cholinga chomwe tinanena. Titaunikira kuti kumayi kuno kuli luso labwino kwambiri kuposa so even ma neighboring countries. Chomwe tinayo ndionena kuti tizigulise kunjaku zikuti kutirako pang'ono.
chachiwiri tinaonanso kuti according to my report electric sector imabweretsa ndalama ndithu zambiri muno mu Malawi kuposanso mining ndi ma other industries. Challenge ikuti omwe tinandina kuti tiyeneka tionesere mwina abota ndikuduleni pang'ono kumbali ndithu ya process imene mwafotokozayo titayikambirana pang'ono tisanafike mbali ina imene mukufikayi. Wanda wamva kufotokoza ndithu kwa Mr. Blessings Botha fund manager za process imene imakhalira kuti anthu apange apply akutero akapanga apply committee ya copyright fund imakakhala pasi ndikuyamba kuunikira ndithu ma proposal anthu aja. Koma mukufotokoza kwa SANBI anadandaula kuti anthu ena apindula nawo amubodi ndipo iwani nazo kuti enawo amakhalanso eligible kuti apange apply zimatengera komiti kuti ione kuti awa proposal yawo yamve. Ukuonapo bwanji pamenepo? Nimawerenga ujeni yawo call yawo yachi number 6th call for proposal imene imakamba zoyenerera zimene munthu afuna kuti mwamsanga imene ningonena ale amana kuti you must be incorporated company or an organization duly registered under the laws of Malawi, be government ministries, departments and agencies interested in copyright or cultural sector, be a research institution operating in the copyright or cultural sector, be an individual or a cultural group requiring financial assistance outside their normal budget and funding from other sources. So my criteria are number 6 imene yavuta papai anali amene wawa. Now zokuti nokuti kodi ma board member whether eligible or not, I think zimenezo zimaina kuti mwina zinenedwe kuyambirirako kuti anthu asazadabwe because mena kukambira pa kuoneka kuti ma board members wamasankhidwa amongst ma artists omwewo. So ngati anachita apply committee inachita evaluating kuona kuti because pali ma stages a evaluation pali stage 1 then pali stage 2 ukadusa stage 1 umapita no stage 2 mena kukambira ana 200 million the way ene to ujeni kodi amene enadasidwa watalemba ma proposal, are they satisfied? Could they were left out because maybe sada bange bwino? Maybe that's why nimakuza kuti sometimes most of the time timaziwa kuti chimetupanga ndi chabwino. It is the how part imene nthawi zambiri mativuta kuti tipange bwanji zinthuzi kuti pazikhala transparency, accountability and satisfaction. People should be satisfied kuti the process inayenda bwino amene amayenera oyenekereza ndi amene apindula, amene sanapindule alepheraso pazifukwa za izi. Pamene pajapa pakakhala kuti mwina sizi kufotokozeredwa bwino pamene nomba mayamba kubwerano zolankhula. However, there is an opportunity here, there is a platform here to clarify so that going forward anthu azitha kuziwiratu kuyambirira kuti akuluakulu ngakhale awali mu board komanso amakhala kuti atha kulowa now the eligible as long as nawonso akupanga miti ma requirements amene akufunika for them to access the fund. Abeni Mankhamba munafotokoza kuti mwakhala mukupanga apply kawiri konse komano simunapindule nawo ndi fund imeneyi. Afotokoza Mr. Blessings Botha ma processes ake mmene amayendera. Inu comment yanu ndiyotani? nazoduka koma ndiye kwinaonde kuti sinamve koma be still ndibwerabe kuti ndizodabwisabe kuti anthu tapanga apply ambirimbiri kupezeka kuti mu board meeting mu board committee yo autenga mubwina anthu angapo zimakhala zodabwisabe kuti mpaka anthu 4 ka anthu 5 mu committee yo imeneyo ena nde kuti ndinalephereratu or something so zimakhala zodabwisa. Of course there are also musicians koma sizingakhale zomveka kumati mpaka kutengamo mu body mutengamo anthu 3 and 4 pamene majority outside yasiyidwa. So pamene wabwera kukaikana pamene kuti mwina something is fishy pamene kuti sizikuyenda bwino. Ineyo application ine sikuti mmene mapanga apply zozipangira ndekha zoti nimapeza so anthu ozitsata oziopanga kulemba ma proposal kumatsata mmene akufunira mmene zikufunikiramo koma kumapezeka kuti sizikuyenda. Ndikumazimva kuti apapanda kunga proposal ikudutsa iyi then makhala kuti mwina awatengedwa akubodwa akuziwa kale kuti tilembe chonchi kuti ipange pass pamene afe we are outside sikuziwa kuti kodi kokasankhako so kazikuyenda bwanji. So kinaso I think
in general pena pake tiziendera ngati mujana nenera Sunday kuti tizitengera so pena pake pa Malawi kuti kodi ife pa Malawi ma standards athu ma artists ife ndi anthu oti tinabadwa kuti we are good at writing proposals kapena we are good on the ground so palipo ma artists ambirimbiri amene oti pa ground they are very good komuna ma proposal they are very poor so imayenera kutengera anthu amene amasankha azionaso capability ya munthu on the ground osati zongotengera papepa zokhazokha because we end up disappointing anthu amene who are doing zinthu zofunikira zenizenizo koma they are not benefiting kumapenga ampena ake kuti angopanga zina ka project ina kosadziwika bwinobwino angopanga promote bala yawo basi zatha umwepo yet maybe anthu ena ake ma artist. A good example is myself. Yoda bring things for Yoda Ziga Nobino at time at Kiwa. You ask anyone, I don't even have to write a proposal. It can just be verbal and convince and Oda Aunena di Chungamo, Afuna di Avangeza Uzawi. So when I was to Baumalawi, someone would think as Azugudi, my standard Damania in the Joju. That is the only two rules as into. Zodi zikanathandiza mtundu wathu wa Malawi. Ya mwina inefunso kwa bwana Bota zikuoneka mwina kwa ineyo zinthu ziwiri. Number 1, anthu ena amene mwina ma proposals sawo sadakhoze sakukhutisidwa kuti sadakhoze bwanji ataona kuti mwina ma proposals ma board members adusa amaona ngati kuti mwina ma board members anali ndi an advantage considering kuti the board an upper hand. Number 2, kodi mauza bwanji ma artist wazakalembedwe ka proposal mukukwamva bwana Ben akuna kuti ena these are people amene wamangogwira ntchito yawo. Proposal writing may not be the strength. Is it necessary when you can actually see kuti munthu yachita promote culture whatever is it necessary that they should write the proposals kapena you can do an assessment and see kuti these categories pre-qualification something like a pre-qualification maybe ngati ndikumva bwino bwana Bota. Ndiyavile ndiye necessary yo bwana ndinkaniza ndalama komanso ndinkaniza ma procedures is document yomwe timane nayo itati yatiyankha zomwe zofunika cholinga choperekera ndalamazo phindu lake ndi chani capacity ndiyotani ya munthuyo zinthu zimenezo mayankho aketu mafunso aketu amakhala oti kuyankha mwa bwinobwino mwa smart way mosati mpakana kuonjeza zinthu zambiri ndizotheka koma kuti ngoti ndalama izi zenika zipite kunsanje paja kukhanga tipulifo kagulu kena kake ndiye mawa tizafunsanaso mafunso kuti mwati chani chifukwa cha ndi chimodzi chomwe teneka tiziweso kuti creative sector ndipo umankulu wanga we can only do better with the standards with my standards ngatawa surely pasipolo kompano tizoona ma organizations omwe ambakali kutipeza kutipito eventually tingabe kuti industry kwamba kubwera kalama zambiri komwe nkouma kanopa so our standards is a priority koma document yake imakambidwayo timadziwa kale ndipo poyambira penipeni sizinali chonchi poyambira penipeni kunali kuona kuti kodi kuchula accounts ndiye titafaso pa kuti ati mukuta accounts aziwa kuti accounts ndi chani koma tinakwefulako ndikuyika ma standards overereka otengera ndi mmene azifotokozeramu kuti ma artist ena ndi ena sangakwanisi kukhala ndi zinthu zomwe isakumanena kuti akhale nazo as real standards koma nditi document ipereka iyankhule kuti ineyo ndine ndandikupanga apply ndikufuna ndipange chani ndikupangira ndani chinthucho andikupanga ndalama zingati chipindulira ndani zinthu ngati zimene zimenika zikhala flow kuphatikizapo ndi document yonse ndituyo tena kuti eneka zikhala yomveka in short choyamba ndi chimene chachiwiri 664 inasiyana ndi makozi ena osewa 664 inabwera potengera kuti tinazaona kufunikira kuti titumize anthu maiko akunja so inaliko inasiyana ndi ena onse kodi yo inali ndi theme mchizungu amatero inali ndi cholinga anthu ambiri omwe amapanga apply kusemphana ndi cholinga chomwe tinalengeze kuti kuna ndalama izipite uku point yoyamba ndi imene ndiye maproposal ambiri anabweradi abwino ndithu
oti mpaka na yena na imbira fantaje kuti proposal iyi mutati mwapangako soli submit because ulendo uno tinatenesa kuti cholinga chake ndi ichi. So maproposal ambiri anaponyana ndi cholinga chathu timafuna Ben Mankhamba omwewa atiuze zokuti ndikufuna nyamule luso langa ndipite nalo maiko ena akaone kuti kumalawi kuno zachikhalidwe timatani eventually kusogolo kuno azitanidwa maiko akunja Ben Mankhamba ali nditi magulu kumudzi kuja tomwe timapanga zachikhalidwe timafuna iwo atiuze zinthu ngati zimenezo tomwe sizinachitike anthu mabwera ni maideas osemphana ndi cholinga number 1. Number 2, maproposal omwe anapezera kuti so anagwetsa so anthu apart from cholingacho. Number 2 ndi issue to do with collaboration for a project ya international imaeneja ikhaleko ndithu with collaboration document umu kupitako waitanidwa kapena mwauza anthu aja mayankhula nako such kind of documentation yomwe inapezekaso kuti anthu amangokhala ndi maideas omwe ife tikadusandwa ma events that zinthu zimenezo kulipeko kuti nafeso kumakhalaso ku committee amapangaso ma research kuti chicho chomwe kunena festival iyi kodi amapeze kuti festival imeneyo inali apa kamwe chabe chabwino inali ya collaborative documentation yomwe inatanga ndiagwetsaso anthu kwambiri mwina pamfundo zimene mwalankhula ziwirizo mwina sanga pali comment apa kuti kodi kunena kuti ma board members anali ndi advantage nkulakwa komanso ineyo munali ndi mphamvu yoti mukanatha kuchita reject proposal yochokera ku board ma board members iwo akutero kuti ma board members omwe mufotokoza baba kuti iwo amaziwa kuposa anzawo akunja so anali ndi advantage in terms of analembera ma proposals awo imene ikuoneka kuti the system was not fair because board members had an advantage edging anthu ena komanso inuyo could you have rejected a proposal from the board member? Again, for information, the proposal is for Salabinol. Rejection ndiye mwe musemba kadi kubanga meditation until titatenga makala kwa zokuti my board members na also they are eligible. Mwe musemo my board members amapanga apply to manena that there is conflict of much that ite kubanga zati koma tione gaye kodi ukale wa ino ndife pakati pa the conflict of interest professor makanisa zimene until this yomwe mpaka na tinakapeza upangiye onena kuti awa watu ngatata kunali toyamba kuti nausa kuna kudukula usolako amakhamba a Ben Maigo komanso Sanbi mutapangako mute kaye mukamalankhula ndithu phone yanuyo mutha kuipangani mute. Yeah, mutha kupitiriza bota komano mulankhule mwansangasanga chifukwa nthawi yapande yatithera timve konso kuchokera kwa Sanbi komanso a Ben. Yeah, okay. Point yomwe timanena kuti wanu ndikulakwa chifukwa chokuti ifeyo timatenga ma proposal aja project ndingamatiwitenga on merit chamini it has scored my point also. Number 2, to adziwe zokuti my board members even 6 score yomwe panali post my application na anthu ena omwe sanakwanisi zolinga zathu kuti mpakana apite nawo sakhalepo nawo. Number 3 ndi issue yomwe yotanena kale yokuti at all costs pamene kapakale scoring mark ifeso na feso kuti tifike level yo tenga board member apapa panali ndithu kuyambira first call, second call, third call, fifth call akala kupanga apply takati kuwakana cholinga cha conflict of interest yomwe ikambidwa until titateza upangire na feso kuti yawana osindibadis. Unfortunately this time around mujandane nakale kuti anthu ambiri omwe amalemba ma proposal even you ask them. Unfortunately face to go face squad sana tilembere koso munthu mmodzi onena odandaula kuti proposal yanga iyi yalakwika pati timangozionera pa social media which is unfair because eventually kumakhala kusakonda industry yawo. Chabwino Sanbi mwamva ndithu mmene afotokozera Mr. Botham.
Mr. Boda ndamva chine chimene afotokoza. ndemanga yanu ndiyotani pamene afotokozera? Mr. Boda ndemanga ndionena kuti afotokoza bwino kwambiri koma nkhani zauzo zikukolana mukamva kuno bwino chifukwa mukatenga nena kuti for example in the procurement imene akuchitira kuti zoti munthu mufuna mugule materiala and you ask people kuti mutipatse mitengo pange bid alesa tigule materiala pamodzi pano ndi alesa pange bid anthu apanga bid documentary amaoneka chine chonse imaoneka chili bwino china chonse bwino mapepala ena alosayika bwino amene munafunsa anthu aja ndakauza kuti ala lathulo koma tikusa 10,000 kwacha iniyo muli Malawi muno you know your Malawians mudzati munthu china chonse yake chili bwino koma ala utati kusa 10,000 kwacha ni mudzoti no timpatsa amene ioda mukudzona kuti kunja kuno kuti munthu akapezete ala 10,000 kwacha akatipeza kuti ndi pamene pabwera point yanu nena kuti anthu amapanga maproposal awo moyenera mmene mmafunira ine mwankhola choncho kuti mmene timafunira ife timauza kuti ayi ndalama timafuna kuti tikutumizeni maiko akunja zimene zikuulutsa kuti anthu ambe kuyankhula mmene tikuyankhula mawu anthu ambe mafusa kumafusa unena kuti ndizoona ada anawina anthu enawo mayina enawo we don't want to mention names here kapena ndani ndi nani ena anawina kuti akupita kunja kumafusa wambe amafusa kuti kodi ichi chimene akagulitsa kunjacho ichi tisiyanapo cha Malawi tiwakugulitsa munthu chimene cha anthu akunja akhoza kati wawo munthu akutigulitsa chinthu chichi chikumveka bwino pamene munthu amatha kuti mwina amayimba zokhuzana ndi zakunja zomwezo zoti anthu akunjawo sakadabwa chilichonse pa munthuyo koma proposal yake inali yabwino the benefit ya ndalama zimene cholinga ya ndalama chikwaniritsidwa akapena tifuna panga chikwaniritse proposal imene tinalembera ife kuti ma proposal anu muzilemba chonchi tikhoza kutumiza kunjako china chilichonse as long as proposal ndi yabwino then botanikokolana ponena kuti niyo mukuyang'ana document simukuyang'ana the purpose ya ndalamazo kuti tifuna tigulitse luso la Malawi kunja beka munthu uziyimba uzifuna kuyamba ngati arakeri tikutumizabe kunjako kama munthu ufuna uziyimba ngati Bob Marley tikutumizabe kunjako chabwino lamveka funso lanulo Asanbi tiyapase mpata ka a minute kamene tatsala nako Mr. Botha kuti ayankhe funso limeneli komanso mukamatseka abotha timafuna mulankhule mawu omaliza kuti how transparent is this process yosankha anthu kuti awa apindule awa atere afumu mankhamba mwatsikira kunja amankhamba nanunso ingochitirani tuni komaliza chifukwa akamayankha awa akhalanso tikutseka pa nthawi yatithera. Yes, I think ikwaine akalandira ma proposal aziunikira bwino then osangofikira kulaba satatenga uyu aziona kai bwino kuti kula anthu tatenga kuti akwene adi kuti apasidwe izizi sayambisa maproposal even mwina kuikaso pa open kai asana pange final conclusion kuti anthu aonena also zituzo kuti akwene adi kupasidwa drama chifukwa mezi kuendera muzikabe ngati zoti ena azikamba salwa ndale salwa chakuti so kani likukonza kusogolo kuti isabwirezeke kuti anthu azidandaula zikoma chabwino zikoma. Mr. Blessings Botha ukupatsani nthawi kuti muyankhe pa makonsenzo sewo komanso mwina akupita chitsogolo mutuze kuti konsoma kumwakonza zotani kuti nkhani ngatizi zisamapezeke. Aleya ineso ndingoyankhiratu pya mwina sindipeza mpata zikuoneka kuti abotha pali concern yokuti kodi iziti munthu amene walemba proposal yabwino kapena munthu amene amapanga za chikhalidwe pamene popo I think pamene you hearing Asani B undertones is like is concerned kuti you could be utakhaoziwa kulemba proposal koma zimene umapangazo sizimapitisa chikhalidwe cha Malawi ndio kupita nazo kunja kuduka onesa anthu kunja zinthu zota uziziwa kale ndi mungoyankhiratu limodzi I think zikoma muli ndi mphindi imodzi kuti muchite zonsezi apa nthawi yatithera kale. Because zinangovuta chabe kuti sinafunese kulowa mu ma detailed ma projects iwo koma ndithu ma projects onse omwe akupita kukaimba apena ukagulisa Malawi kutengera kuti zomwe apanga azakuyitanidwa kuti akagulise luso lathu la ku Malawi kuzera munena kuti ubale onena kuti matrade very shortly tiziona mati tena akupita ku Botswana kukapanga reform kuzera mu kind of this project. So sima project onse omwe akukamba zo international akukaimba or maybe akukapanga production ena ndithu ndioti aitanidwa ationesa makata oitanidwa okazikisa maubale creative sector momwemo. So ndiyankhire ndaneso kunena kuti mosa onena
kapena ma projects koma ndithu inuyo mukhale ndi mtima okhulupirira ndithu kuti ndi office yoti mutati mwatipeza ku office titakukuwunikirani kukuonesani zinthu zokuti ndi izi chabwino titinganene kuti project ndiyotani koma kwakukulu si zimene anthu akuganiza kuti ndiyoti wina aliyense akupita kukayimba anayibalira anthu akuti apite kunja kukayimba okay ena akupita kukagulitsa luso lathu mawu omaliza ndoti ndipemphe chabe creative fraternity akuluakulu creative sector ndi athu anthu ambiri lile underestimate zochitika zathu koma zimakhala zobweretsa anthu ena amadya kunyumba kukhalira kugulitsa luso lathu lomweli anthu ena amapindula zinthu zochitika zambiri kuchera mu luso lathu lomweli pempho langa ndikuti tilikonde ngati pali chinthu tikuyerekeza copyright fund imene yabwera tibwere ku office tifuse tilembereni makalata tiwaona pali yankhe bwinobwino musizosisikaye nokha musanatitenge kupita kwena kulozi tiyapita pa public media tathokoza kwambiri abotha nthawi nde yatithereratu tikudziwa kuti tikhalenso ndi mapulogalamu ena ndi ena kuti mwina muthanso kumafotokozera motambasula bwinobwino nkhani imeneyi ndikuyamikeni kwa basi ino a Blessings Botha komanso a Ben Michael ndi a Sanbi chifukwa chopezeka nawo mu programu yathu ya lero yakulinji mukhale ndi tsiku lopambana abanso ndi pamapeno pa programu yathu ya kulinji pano pa wireless ya Times mnali ndine Lea Malekano komanso anzanga onse amene mumamva ngatikati mwa programu tikumanenso sabata yamawa nthawi yomwe ija pamene tizakhala tikupatsirani programu ina ya kulinji pano pa wireless ya Times.